Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yasir, ANA r torfóttu aijja cúkkurbar 2016 Novemboror 25 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Bekanuni Rengun giyé buli hoi Rohingya 17 zonoré ziyól maijjé Rengunot. Border guard fulic ókkole hátiyaror training der Bangali Mog ókkolore. Swedish Rohingya Association or delegation or message. Bormar nomainda taalukotore siri felaibálla buliyaré dorhás goijjé Indonesiar MP. Hóboror detail. Oktoboror 22 tarikor mazé Rengun Mrahu Kalapa townottu de asé dóijje de Rohingya 17 zonoré decitta sabun nai buli hoiyaré hítararé ziyól maijjé Mrahu Kalapa tarar ungottú. Hé 17 zonor bútore 18 bosóror uore óiye de Rohingya 13 zonoré Pongma 6(2) dá 6(3) loiyaré Hamad dá ziyól 2 bosóror dóre maijjé. Ar 18 bosór no fura de hé Rohingya sair zonoré Pongma 40(7) gaháiji loiyaré Tenliyongor gura fuaindor ziyólor mazé 2 bosóror dóre bon gorí raikké. Ar 17 zon hítara óilde Chowtho, Mrahu, Mramra. Bormar hókumote kessúdin age Arkanor mazé Bangali Mog ókkolore hátiyaror training no der buli hoiyaré duniyaire elan goijjé. Ehón Arkanor border guard fulic ókkole Bangali Mog ziín niki hoicca fuain ókkol asé hítararé hátiyaror training dedde hín baade yó Bangali Mogor maiyafuain ókkolore yó hátiyaror training diya cúru goijjé. Border guard fulice ze maiyafuaingínoré niki hátiyaror training der, iín beggín Natala farar Bangladecitta Mog. Ehón border guard fulice Bangali Mog ókkolore hátiyaror training dedde hénna Rohingya ókkol loiyaré arekbar fosad tulibálla kucíc goredde héndilla ór buli hoi Rohingya ókkolor murubbi ókkole sinta báfana gorer. Swidenot asé de Rohingya organization, zibar nam niki Swedish Rohingya Association. Híbar torfóttu eggúa delegation giyé Swedish Minister of Foreign Affairs. Hé delegation híbaye zaiyaré hítarar loi ki ki goijjé de híinor babote Mister Abu Kalamor message. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Mor nam Abul Kalam, mui de asé Swidenottu homot diya. Te aijja añára ziba Swidenor mazé organization asé, Swedish Rohingya Association, ibar uggúa delegation Swedish Ministry of Foreign Affairs or mazé uggúa appointment loilam. Te aijja 2 baze, te appointment ibar mazé añára harle harle hotá hoiyí, te inda mui nammun homor. Te añára delegation or mazé accílam de héçe, mui Abul Kalam, founder of Swedish Rohingya Association, yar baade chairman o, ar vice chairman Jan Wilbury, iba uggúa Swedish, ar uggúa journalist o fúañti accíl. Te añára za tarar loiyóre, ze manúic ún loiyóre Ministry of Foreign Affairs or mazé hotá hoiyí, héçe ek nombor or mazé Lisbeth Helvin Stahlgren, PhD, Deputy Director, Head of Section, Southeast Asia and the Pacific. Yar baade dui nombor or mazé Elinor Kanther, Deputy Director, Coordinator for Development Cooperation. Tin nombor or mazé Matilda Sandian, Desk Officer for Cambodia, Laos, Myanmar and Vietnam. Te tara tini zon loiyóre añára hotá hoiyí, hotá hoiyí de héçe Rohingyar halotore añára tofsilor sáte tarare zeilla summary banaiyóre buzáibolla kucíc gorí faijjí eriya buzái. Yar baade ehónor halot ziba óiye, ibar uore hotá hoiyí de ki, zeéngorí faro eéngorí tuáñra nizor resource estemal goríyóre ibare stop goró, noóile fura de asé ziba uggúa ítara Bormaye planning loiyé, iba full ítara implementation mukammal goríbo, tuáñra ín beggún hoi faro, hoi no failleyó añára tuáñrare hoiyóre zair. Toi yiánor babote hás gorí hoi de ehón doccán, añára no hoir, United Nation or, yani Human Rights Watch e zeilla report der, satellite or zoriya tuáñra húdiyo dehór, húdiyo foror, yar baade añárattu mobile source ókkol asé, añárar ino saile tuáñrare di fariyum, añára diyó. Toi tará hoódde ki añára shortcut or mazé rasta keéngorí faiyum ibar stop goríbolla. Ibar wahed rasta óilde Ministry of Foreign Affairs, Burma Ministry of Foreign Affairs, ziínor zimmadar de Aung San Suu Kyi. Toi tuáñra híbar loiyóre de asé communication goríyóre Zendilla gorí faro, endilla gorí ibá stop goró. Ar zibá Bangladec ókkol ehón Bangladecor mazé farar, hítarare Bangladecor mazé ziyán tuáñrar embassy asé, tarar zoriya UNHCR, baade MSF, héndilla oinno ziín organization ókkol asé, tará modot gorí faribá né uggúa de asé Bangladecor government loiyóre communication gorí, ze honó surotor mazé tuáñra de asé fouron taráre modot goró, yián taráre añára hoiyá, ei tará hoódde ki añára zeén gorí fari héen gorí goríyum, yián añára wada gorír, háilla de asé, añára ambassador loi hotá hoiyum, Bangladecor zibá, Bangladecor mazé zibá añárar ambassador asé. Toi añárar yián añára wada gorír, ar de asé mamlare añára hárattú hára hál goríbolla incállah kucíc gorí zaiyum. Toi hotá eddur eriya, lamba hotá to ende beci óiye. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Indonesiar PKP partyr soddare Arkanor mazé osol nosol Rohingya koumor zulumor uore Indonesiar hókumote cup no tákibo buli hoi acá gorer, zinnor babote janab Ansariye kúlasa gorí buzaibo. Indonesiar PKB partyr sordar ókkole Arkanor osol nosol Rohingya ókkolor zulumor uore Indonesiar hókumot cup no tákibo de yián acá gorer. Indonesiar PKB partyr General Secretary Abdul Kadir Kadine Bormar Rohingya Musolman ókkolore zulum goredde iín tíya goraibar karwai goríbolla Indonesiar hókumotor uore zor diye. Insani hókor kilaf zulum toziyar cikar ói adamabazir nicana boinne de Rohingyar mamlat Indonesiar hókumot cupcap ói no tákibo de yián ummid gorer buli Partai Kebangkitan Bangsa AKB partyr torfottí zaher goijje. Rohingya ókkolore zulum toziya attiyacari goredde iín koumi edde muzhabi nafroti hamla de etolla ASEAN dec ókkolor cántir uore hani óit fare buli yó hoiye. Indonesiar Musolman ókkolor torfottí zulumot asé de Rohingya ókkolor hóboror babote zenor en juab ókkol dibálla PKB partyr General Secretary ye Indonesiar hókumotor uore dawat aille. Indonesiar decoitta ókkolore yó dua magibálla de modot dibálla dorhas goijje. Rohingya Musolman ókkole samna goredde halotor babote Indonesiaye nozor di ar diyan di raki Bormar hókumotor saf saf pakka hóboror talacot asé buli Indonesiar bidec wozir Miss Retno LP Marsudiye hoiye. Fúañti fúañti militariye Rohingya ókkolore mari féladde yiánot eteraz gora zar buli Indonesiar nojuwan ókkolor tonzim Hezbollaye awaz diye. Militariye Rohingya gura fuain, miyala fuain, morot fuain ókkolore insani lehaz no gorí maredde yián maf gora no zaibo buli yó Hezbollar rehbar MM Narullaye hoiye. Ar fura duniyair cántir kilaf nosol hótom karwai gorer buli hoi jenosaid goredde yián zaher gorí diye. Endilla Indonesiar morkazi hókumotor torfottí Bormar hókumot loi nomainda taalukat hótom gorí dibálla Aci elakar parliament member Iskandar Usmane dorhas goijje buli Aci Times ot lekí. Aijjar hóbor eddur, ei hóbor saidde nala beci beci gorí. Assalamu alaikum.